Еліміздің солтүстігінде ақтүтек боран мен қатты аязда үйінен шығып жоғалып кеткен адамның денесі табылды. 74 жастағы ер адам далада үсіп қалған көрінеді. Жедел уәкілдер бірден іздестіру жұмыстарына көшті. Таңертең сағат 10-дар кезінде, яғни 21 күні, жергілікті тұрғындардан Комаров көшесіндегі үйлердің бірінің артынан ер адамның мүрдесі табылған жайлы қоңырау келіп түсті.